patah, banyak gurau sarato garang. Sapuluah jari manyusun sambah, kok ado jangga sarato salah. Maklumlah kami nan mudo matah, banyak gurau sarato garang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lamo kami dek babansi, rabab tasanda di pamatang. Lah lamo kami dek mananti, ko mah barasabok baliak di acara Kucikak Lebaran di sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sanak, tadi satu buah lagu lah malimbaun untuak dunsanak awak di mano pun sajo barado kini, yang ado di ateh bukik, di bawah bukik, di lambuang bukik, di tapi bukik, nan ka jatuah bagai, malin sapo sadonyo. Lah lamo pulo awak ndak sobok sanak, sapatang ko lah sabulan wak bapuaso, kini wak malaksanakan hari Lebaran, hari yang penuh berkah setelah sabulan panuah tu puaso, ha? Diampuni doso dek Allah. Kini duduak malencik lo nak. Batu Pop, li buliah awak duduak cek ka? Dan sanak sadonyo, tentunyo di hari yang fitri ini, di hari yang suci ko sanak, tentunyo kini ko lah hari rayo kabarah, kini ko nan katigo yo. Sabab kini ko tanggal 4, berarti hari rayo kaduo lah, hari kaduo. Tapi malin caliak kini ko masih banyak yang bakunjung ka kaluarganyo, masih banyak yang datang. Sampai pun di rumah kue ndak abih-abih, abih sado sanak. Itulah, sakali satahun wak basobok dunsanak awak, nan dari jauah pulang pulo dari rantau, pulang ka Kota Padang, dari Papua bagai, dari Mentawai datang ka kampuang mancaliak sanak saudaro sadonyo. Sanak, tentunyo di malam ko, di Kucikak Lebaran ko, tentu awak ka banyak pulo nan ka awak bincang-bincang, ado nan ka awak tanyo bagai ka bintang tamu awak di malam ko. Tentunyo satu-satunyo di Kucikak Lebaran sanak. Penasaran sanak, siapo bintang tamu? Ado tigo urang sanak bintang tamu nan rancak-rancak, nan ganteng-ganteng di malam ko. Beko panggia ciek per ciek alias satu per satu di malam ko. Sanak, tantu malin panggia penyanyi nan pertamo, bintang pertamo awak, artis dan juga anggota dari PAPRI, DPC PAPRI Kota Padang sanak. Tentunyo kini awak undang dulu Marta Linda. Assalamualaikum, Ibu Marta Linda, apa kabar? Duduaklah. Ba kaba, Uni? Ba Uni, ba sia atau Malin atau ba Etek atau ba sia? Cek satu. Ba sia Malin kini ko? Panggia Uni se lah, nak. Ba kok Uni? Masih mudo. Orang Minang mah. Masih mudo matah tu, eh? Dia tu badedek lah babang tu sama Uni. Dedek Marta Linda. Oh my God. Oke. Iko malin caliak ko luar biaso, wajah segar, baju rancak. Wah, di ma bali baju? Baju baru. Baju baru kah? Baju nampang mata. Baju rayo, Malin. Baju rayo. Lah bara rapi pitih? Pitih ago. Pitih nambang batang? Onde-onde bara yo, alun baetong lai. Uni ang maagiah bara? Uni ang. Sibu? Onde, jan sabuik lo. Hah? Babayo Uni ang maagiah mah, Uni ang paling banyak maagiah. Pak Wilman maagiah bara tah? Pak Wil yo pulo, ketua awak. Sibu matuih, eh? Iyo, jan sidi. Beko Malin mintak lo, ko disabuik nangko. Malin patang dapek Uni ang dapek 100 ribu, pitih merah-merah. Dapek lo kue, mungkin kue pulang di Uni ang. Ndeh. Lai kue sajo kan, kami labiah dari itu. Dan sanak-sanaknyo, kini ko basamo Malin Marta Linda, salah seorang artis Sumatera Barat dan juga seorang penyanyi KIM ya. Kesenian Irama Minang. Betul. Yang jadwalnyo padek sadonyo. Alhamdulillah, disyukuri se ndak Malin. Disyukuri. Nah, kini ko pingin tahu lo Malin ko, di Lebaran ko kama-kama se lah pai. Sajauah ma lah dikunjungi kini ko? Oh, untuk silaturahmi atau untuk acara ko nyanyi ko? Ya, maksudnyo untuk keluarga dulu. Oh, nan jaleh nan kanduang-kanduang lah, nak. Nan kanduang dulu. Atau tetangga dakek rumah tu lah pasti tu mah Malin, nak. Nan paling banyak doso kan sabalah-sabalah ko, nak. Nan banyak doso lah baturuik. Insya Allah lah. Itu lah nomor satu mah Malin lah. Ndak maksud Malin. Kalau Uni Marta Linda banyak doso ka Malin sa. Iyo. Pai ka rumah Malin dulu minta maaf gitu maksudnyo. Itu nan dakek dulu Malin ko lah jauah lo ko mah, nan doso nan sekian-sekian lo ko mah jo Malin ko mah. Ndak, kok ado nan ucap potong-potong tu, kok misalnyo Malin. Itulah. Alhamdulillah lah, Malin lah dikunjungi. Kini bisuak ko, insya Allah pulang kampuang gak lai. Luar biasa sekali malam ko bisa hadir di Padang TV di acara Kucikak Lebaran ko. Alhamdulillah diundang. Kalau Malin tahu dari keluarga sendiri ko, Uni Marta, karena Kucikak Lebaran tu urang Minang nak. Iyo. Mas Malin tu di keluarga kini ko lai lengkap saudara, lai pulang anak. Maksudnyo ko anak yang di rantau. Iyo. Ya, namun sekali setahun ko sibuk anak, ndak bisa pulang, atau balik pulang saudaranyo. Alhamdulillah, karena covid ko antah pai kama nyo, lah ilang kini nak, lah tabang. Tu mah nan di rantau bi pulang. Lai pulang saudara. Insya Allah bisuak kami bakumpua di kampuang. Ondeh. Bisuak pagi. Kalau boleh tahu mungkin sanak di rumah, kalau Uni Martalinda ko aslinya orang mana? Orang Vietnam misalnya, maksudnya orang Amerika, misalnya orang mana gitu maksudnya. Ado tampang-tampang Amerika kan indak? Ah, kalau wajah Chinese ni ado mancaliak. Oh my God. Wajah Brazil ado pulo mancaliak. Kalau baju kan model Brazil. Malin ko pandai bana. Insya Allah. Kalau awak tu asli urang Minang nak, Malin. Aslinyo kalau lahia Martalinda lahia di Padang. Ya. Ah, kalau urang tuo, urang Agam. Urang Agam. Berarti Lubuak Basuang. Urang Lubuak Basuang sakampuang aja nyo Melinda. Iyo. Iyo, Ibu Leni. Urang ma? Kan urang Lubuak Basuang. Balai Akai. Iyo. Balai Akai. Oh, alah, sakampuang gitu. Suku Koto urang tuo yang padusi. Nan bapak Caniago. Patuik rancak-rancak urang yo. Amin. Urang Koto ko nyo tinggi-tinggi ko sampai tahu susundak kato tu nyo. Ndeh, iyo, insya Allah. Iyo, banyak tinggi-tinggi. Oke, tadi dari keluarga lai pulang sadonyo. Kena patang sebelum, kan ado urang tu pas lebaran tu nyo pai pulo ziarah ka kubua mancaliak urang gaek atau sia. Betul. Lai mode tu pulo seorang Martalinda di mato Malin. Bulan puaso ka patang, insya Allah. Tapi bisuak kami ulang lo baliak pas di hari rayo kan, ado sanak pulang dari rantau kan. Ya. Pai lo ziarah baliak ka rumah urang gaek, ka kuburan urang gaek. Bisuak sekaligus. Kalau boleh tahu, kalau patang sumbayang rayonyo di ma? Kami yo dakek rumah senyo. Baa kok ndak pai ka jauah-jauah? Katuju lo dakek rumah ko. Lah sekalian kan pagi tu wak langsuang maaf-maafan samo tetangga-tetangga. Terus pi capek maaf-maafan. Iyo, rancak wak dakek rumah lo, nga jauah-jauah wak. Kaba-kaba kecek si Farah patang talakuangnyo pakai kilek yo. Awak artis ko harus kilek-kilek tu. Banyak nomor 23, 24, 26, 29, 87 apa kayak. Oh my God. Nah, ado bakilek-kilek bana, ado panjang lo caliak urang ka awak, kok ndak jadi urang solat. Kan, Dek, awak ko kan penyanyi Kim ko harus tahu di ma-dimanyo ko seorang Martalinda ko seorang penyanyi rekaman dan juga seorang penyanyi Kim andal Sumatera Barat gitu. Jadi harus mode tu lah tu. Kan ko salek step ko. Yang penting urang lai tahu jo awak, alhamdulillah. Kalau boleh tahu kini ko Malin caliak nak kini ko suasana lebaran memang berbeda kayak tahun lalu ya. Karena tahun lalu masih suasana covid, jadi sado diambek, kaingkin ka main ndak bisa. Yo. Harus pakai masker kama-kama. Kini ko kan agak mulai lo. Yes, betul. Baa rasonyo perbedaan nan dulu nan kini ko, kalau menurut Uni Marta ni? Alhamdulillah, 2 tahun terakhir patang ya agak-agak kurang job wak nak. Apalagi penyanyi Kim kan mangumpuan urang banyak, Malin. Pas acara puluhan. Ndak, kalau Malin ado acara tadi. Malin kumpuan tetangga ka limo urang, manyanyi Kim muko. Habis tu kami buek lo mode tu. Buliah main tari, buliah mangarik tari kuncang ko nak. Ah, kalau kini kan alhamdulillah, sajak covid ko lah pai pulang kampuang. Ah, lah mulai stabil baliak. Lah suntik vaksin tu? Ah, vaksin itu baru ikut pemerintah awak nah. Kalau yang disuruh patang kan dua kali nyo mah. Kalau Malin yang limo kali. Lah, limo kali Malin. Rajin lah Malin mah. Suntik diare je. Suntik diare je. Suntik rabies ko nan agak Suntik rabies je. Dikhawatirkan. Suntik ni, kalau nikah kini kan pakai suntik pulo mah. Amo suntik tu. Nah, dulu suntik ini tu mah. Apo Omikron? Kalau ka nikah harus pakai suntik pulo. Oh iyo, suntik, suntik catin. Suntik apo cek tu? Catin, calon pengantin. Itu cuma ni cicatin tu, ha. Iyo deh. Wah. Gilo minta jadi catin lo sakali lai nampak. Penonton tu dibuek sanak anak sial lah tu ni. Panggia lah nyo lai. Kabarnyo nyo bawa papa kamari, nak. Hah? Ado papa kamari. Onde mande. Baju petak-petak tu papa. Malin ko pandai bana, dah mambuek gosip Malin. Sabananyo kok caliak ni memang, kalau tahun patang awak caliak awak mungkin tarawih pun susah. Kalau tarawih tu dipiliah-piliah urang duo suarga ndak kek situ. Kini alhamdulillah lah bebas kek besok baliak, basyukur anak. Iyo, alhamdulillah. Dan job-job lah mulai masuak baliak. Iyo, batua. Kini kalau mulai caliak nak job yang paling jauah kini sudah Rio ke di ma sih? Kini ko? Job yang paling jauah. Kapatang tu ado beberapa kali ke Bengkulu, cuma dek dempet job. Ah, balai badan ciek. Kan bisa bagi duo si Farah. Iyo, Farah, urang minta baduo jo Farah, tiok awak kali main kini ko acok Farah minta tu baduo. Makannyo dek banyak mah, jadi payah urang alek dek nyo benda tu. Tu salahnyo. Itu masalahnyo. Yo, urang cek mintak baduo, baa lai. Kadang pulang nyo mintak mambungkuih bagai, tapi urang alek tu je berang urang alek. Lai ndak dibungkuih lah model tu, apolagi kok dibungkuih, nak. Iyo, nyo mintak bungkuih, pulang beko mintak lo macam-macam gitu. Souvenir mintak lo 50, jua di muko rumah, maksudnyo gitu. Fitnah. Nyo dah sangecek, fitnah membahagiakan. Alun gilirannyo aja ni sangecek. Iyo, iyo, iyo. Nah, tu dari karir nyanyi kini Malin caliak ni Martalinda tu ado pulo, ndak salah Malin ado rekaman ya. Ya. Rekaman Kim, ndak salah Malin ado lagu-lagu Melayu. Ado, ado. Itulah lah bara lamo dewek tu? Alah lamo tu, kalau yang Kim lah lamo. Iya, basamo siapo nak? Samo Elta dulu, Elta Record. Masih samo Elta Record? Iya. Itu banyak penyanyi, ndak salah Malin ado. Oh, balimo tu, kan awak yang majakkan kawan rekaman waktu tu. Iya. Heeh, balimo penyanyi Kim Kota Padang. Kalau dari soal penyanyi Kim ko Malin caliak kini kan, nak, job lah mulai mangalir, kama se pitih Ni Linda dia? Dia basimpan pitih. Di baa ka manyimpannyo, indak, Malin boleh tahu lah bara akses kekayaan seorang Martalinda. Onde, onde. Pasal Malin kami nya pitih rencana Malin. Iyo, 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 iyo. Bah, ka disambuik lah ko. Iyo, kadang di sana rumah mangawas Malin nanyo-nanyo pitih si Martalinda. Iyo. Malin di sana, Malin punyo pitih kayaknyo dulu, punyo 30 juta. Iyo, iyo. Bali oto. Iyo, siap, siap. Kalau ado, ado salah. Nah. Wak ado oto rumah. Iyo, wak senang oto. Untuak Malin wak agiah. Jan sedih. Penting Malin bali oto. Kecek si Parah tau oto limo je nyo. Iyo. Mangarang se Malin ko ndak ado lai. Kalau mancaliak karir seorang Martalinda, mancaliak selama kalau mengikuti dari dulu ya. Batu, wajahnyo tu mancaliak tetap ceria, kama-kama tetap tersenyum, kadang nyo galak-galak sorang gitu. Baa caronyo mambuek diri kok mode itu tu ah? Aku cubo galak sorang. Apo rasonyo bisa awak galak-galak sorang tu ah? Kalau si Parah, kalau galak-galak sorang, nyo berarti nyo agak kanai gitu. Satonyo lo. Galak-galak sorang, ko curiga urang ko Malin. Ado apo? Ndak, baa rasonyo tu supayo wajah tu tetap ceria. Iyo, iyo, iyo. Mensyukuri apa adanya, tu baa caronyo? Kalau seperti itu pertanyaan Malin, berarti di pikiran Malin Martalinda sarupo tu, nak. Alhamdulillah. Ya, kalau kebahagiaan tu kan dari diri awak sendiri, mah, Malin. Iya. Ado diarokan dari urang ka mambahagiakan awak, alah alom. Ha, tu awak sorang yang harus membahagiakan diri sendiri. Kalau awak bahagia, otomatis urang sekitar tabawa bahagia. Ah, jadi kalau awak tetangga awak akur, kalau awak sakik, capek awak dicaliak tetangga. Ah, alhamdulillah. Kalau ndak bapitih awak, capek nyo agiah pitih. Iyo tu. Kalau misal ndak bauda, nyo agiah uda. Ah, tu nyo carian uda. Iyo tu. Jan ragu. Itu lah mula-mula. Sampai banyak uda. Urang ciek awak bara. Dia dicarian urang kan mode itu. Kini ko, Uni Linda, di rumah kini sadang mancaliak ko seluruh fan-fan Kucikak Lebaran ko. Kalau hari biaso kan Kucinda Minang namo. Kalau untuk Lebaran ko Kucikak Lebaran. Kucikak Lebaran, iyo. Kalau mancaliak ni, kalau menurut Ni Linda kini ko, mancaliak Padang TV ko kini kan semakin lamo kan semakin di ateh ko. Amin. Selalu bergabung dengan artis-artis Sumatera Barat. Ya, betul. Selalu mempromokan penyanyi-penyanyi baru, ditambah pulo penyanyi lamo sudah kan. Kalau menurut Martalinda, baa pandangannyo untuk Padang TV sendiri gitu? Ya, alhamdulillah, berarti Padang TV memang mensupport ya seniman-seniman lokal sesuai dengan namonyo, Padang TV. Tentu yang diangkek seluruh yang berkaitan di Kota Padang, termasuk di dunia seni, artis-artis Minang. Ya, kita sebagai seniman tentu merasa berbahagia karena ada Padang TV yang mewadahi seniman-seniman Kota Padang untuk tampil, ya kan? Semoga semakin sukses lah Padang TV untuk seniman awak, artis-artis Kota Padang. Kayak kalau kamarin caliak memang yo, apalagi kini Padang TV lah pakai digital ya, digital TV kini ko. Mantap. Jadi kama pun kini ko gambarnyo barasiah, yo. Nan bajarawek-jarawek bisa ilang. Contoh Malin kini banyak jarawek ko barasiah muko Malin kini ko. Deh, jarawek di ma Padang TV? Di ma latak jarawek Malin? Ah, di sana, di rumah kalau pengen tahu kini, ako Martalinda Kim, Instagramnyo, caliak tu. Ah, tu, nyo nampak sadang manga itu. Apo namo manuang itu? Ah, baco apo Instagramnyo, Linda, tolong dibacokan. Marta Linda Kim. Marta Linda? Marta Linda Kim. Kim. Jadi kalau ado yang ka hubungi Uni Marta Linda, silakan datang atau hubungi Malin bisa juo, Malin potong 50%. Asik. Insya Allah lah. Kalau awak samo awak, ha. Ah, tah. Khusus kurang Padang. Tu foto, tu foto tahun bara tu? Itu baru tu, Malin. Kok bantuak 17, eh? Oh, ndak lah. 2 tahun yang lalu sebelum Covid itu. Oh, jadi sebelum Sebelum Covid. Sebelum Covid badan kurih bana gitu. Emang sengaja dikuruskan waktu itu karena terlalu gendut kan, dikuruskan. Jadi sebelum Covid itu. Kalau kini kok bisa sehat mode kini ko? Iyo, dek Covid dah banyak di rumah tu lah, banyak sanang lah badan ko. Kalau kini lah banyak acara baliak nak, jadi lah mulai tu liak. Ah, lah mulai lah baliak. Lah banyak makan. Bulan puaso urang kurih, awak naiak baliak, jan ragu yo. Tambah gapuak malah. So ko banaiak lo baliak. Ah, kecaliak ko, ko mancaliak ko baduo ko anak ko nan tu sia lah tu ah. Ah, itu sia ko lah. Itu sia ko lah tu. Itu anak sia tu? Anak Yan Zainal. Anak Yan Zainal, sia namo itu? Farah Atifah Yanda. Oh, Farah berarti nyo Kim. Itu sia tu, anak Uni Lina atau kakak? Tolong songkok, anak kanduang, sayang. Kok samo gadang sih jamaah, eh? Gadang badan. Dunsanak, nyo ado kini ko, anak Uni Matalina ko ado kini di studio, makonyo cok nyolo kini, nyo nak namuah mak di tuan dok nyo. Anak bitu doh, Anak Ninda. Ah, yo, Malin. Ba ko produser ka manyanyi atau baa lai ko? Ah, wak imbaukan bintang tamu wak ciek lai. Tadi bara urang kamari ni, Ninda? Batigo. Batigo? Ah, kalau memang kalau baduo, berarti kalau baduo nuliah doh. Yo, batua. Kalau batigo, nah, kalau baduo, paling nan katigo berarti. Ah, tu ah. Ah, itu buliah doh. Mako ndak buliah, iyo, batigo, barampek kan? Ah, jadi ndak ado yang kaampek dah. Pulang buliah numpang ko yo. Siap. Nah, itu dunsanak. Tadi ado Uni Martalinda, kini wak panggia pulo bintang tamu wak nan ciek lai. Ko nan padusi tu laki-laki ambo ko? Ah, sembarang lah. Nah, itu doh nan nampak di gambar tadi lah dulu. Salah seorang putri cantik dari kayangan. Ya. Kita panggil Paras Kim. Farah. Halo, assalamualaikum. Apa kabar? Waalaikumsalam. Apa kabar? Acok bana nampaknyo, nak. Yo. Ba kaba, Farah? Alhamdulillah sehat. Ah, nah, dunsanak di rumah, kalau tadi basamo amak eh. Kini ko anak eh lai. Ah, tadi kan dek manyolo-nyolo taruih si anak tu, suruah anak kamari lai. Iyo. Mambuktikan apo nan dikecek surang Matalina tu lai batua tu. Iyo, bitu awak. Anak jo amak ko harus sairih taruih. Ndak buliah tingga doh. Kama amak eh, anak eh harus ado. Tapi kalau Malin caliak nak, kadang pemirsa di rumah kini ko bingung, pemirsa Padang TV mancaliak kini ko, baitu nak. Ha. Caliak anak samo gadang sih, Mak. Kalau Malin, Malin ko kakaknyo, kakak di ko. Matalina ko kakak. Batua. Ndak ancak takah itu doh. Itu baa tu? Iyo, baa lai tando anaknyo sanang gitu kan. Iduik sanang, makan sanang, mangko takah iko. Kawan cakak, Malin. Ah, tu ah. Ko kawan cakak. Itu baiknyo gitu kan. Kalau ndak baduo, ndak sero. Ah, jadilah. Kini ko Malin batanyo dulu ka seorang Farah ya. Baa kok Farah namo? Parah nah dulu perangai Matalina. Iyo, baa lai gitu kan, takah itu lo modelnyo, ha. Farah tu sabuik apo arti namo Farah? Arti Farah tu cinta dan kasih sayang. Farah, Atifah, Yanda. Farah tu cinta, Atifah tu kasih sayang. Ah, nan Yanda ko namo amak jo abak eh. Oh, itu. Ah, itu. Misalnyo parah diantak oto, misalnyo kok parah dikaja becak, misalnyo. Jan. Tak buliah takah itu doh. Kegiatan Farah sehari-hari ko selain salah seorang artis Matobarat dan juga dalam suatu organisasi ya, masih ikut organisasi yang lain selain Papri? Untuak saat kini mungkin sadang aktif di Papri senyo. Yo, paling bantu-bantu amak di rumah bitu ah. Kalau Malin tahu kini ko seorang Farah kini ko mengikuti jejak seorang ama, ya, mama. Panggil mama, bunda atau mami? Mama. Atau amak? Mama, amak jan. Ko agak mama lah, agak modern senek gitu kan. Ah, jadi Mas Malin tu seorang mama di mata seorang Farah, mancaliak, Farah mancaliak kesibukan mama samo ko menggadangkan Farah tentunya dengan bermacam cara ya, dengan kan untuk menggadangkan seorang, ba menurut Farah mancaliak ama mode ko kini. Termasuk ibu yang kuek gitulah untuk menggadangkan kami yang notabenyo anak yang kadang kariangok, ya kan, kadang susah dikecekan gitu. Jadi Malin Kundang? Indak juo doh gitu, waktu tapi ketek-ketek. Ah, waktu ketek-ketek, indak Malin Tirih doh ah. Pernah kan Malin Tirih, Malin Kundang kan? Jadi lah kenalan tadi. Iyo, karano termasuk ibunda nan tangguh lah untuk manggadangan kami, memperjuangkan kami sampai berada di titik takah iko, bitu ah. Kalau buliah Da Malin tahu, kini ko Farah punyo kakak atau adiak? Kebetulan kami barampek baradiak kakak, sedangkan Farah sendiri yang paling gadang. Berarti yang paling gadang? Iyo, yang paling gadang. Atau masih ado adiak-adiak, yo? Bara urang padusi, laki-laki, Dek? Kami tigo padusi, surang laki-laki. Nan rancak model Farah bara urang? Kebetulan nan paling rancak. Pengakuan. Pengakuan pribadi. Dan insya Allah diakui oleh seluruh dunia. Amin. Iyo, urang nan mangecek awak rancak, ndak ado doh tu awak lai. Tanyo baliak, Cik. Dari umua bara Ama maajaan Farah untuak manjadi surang panyanyi Kim? Kalau untuak Kim, mungkin dari lapeh SMA kali, nak. Baru beberapa tahun belakangan ko lah. 5 tahun belakangan ko lah yang disuruah bana untuak, udah barajalah, bitu, kata-kata ka iko taruih, ndak mungkin doh, bitu. Atau untuak maapa Kim itu, maapa pantun tu lai nak kanai lidih dek Ama? Sakali maapal kanai tokok kalau ndak apal. Jadi emang kalau, harus. Kalau Ama manokok, tokok lo gitu. Eh, jan, durako awak ko. Jadi Malin Kundang sabana e we ko, ndak talok doh. Berarti dari SMA ya, tamat SMA lah baraja Kim jo Mama ya. Bah, salamo ko mancaliak Mama, mungkin manyanyi Kim ko kan banyak malam ya. Tentu mancaliak kadang Mama pulangnyo talambek, kadang lah takalok se Farah di rumah. Kini ko lah mancubo lo manyanyi Kim, baa rasonyo manuruik Farah gitu? Panek. Taraso. Diakui panek. Baa tu ni, Mak, ni Linda, taraso dinyo kini, itu pertanyaan yang mantap bana. Dulu kan, uri namonyo anak kan, nyo ndak tahu baa beratnyo awak nyanyi ko ndak, Malin. Kini taraso deknyo, setelahnyo terjun ke dunia Kim. Sasap anggapnyo. Lebih suko nyo nyanyi biaso pado nyanyi Kim lai. Barek ternyata nyanyi Kim tu yo, Ma. Bayangkanlah, anak mudo masih malawan awak yang umua ampia satangah abad, bilang barek. Itulah. Di artinyo, dulunyo pas awak tingganyo malam-malam, tu pulang-pulang lah jam 2, kadang jam 3. Tahu pagi-pagi nyo jago awak masih lah mangantuak ko, "Ma, ma, ndak bidi, ma, ma, ma." Betul, betul. Main manangih kan? Kini taraso dek nyo, Malin. Betul. Barek yo, Ma, ternyata jadi penyanyi tu, Ma. Kalau menurut Farah kini, baa ko barek Kim ko menurut Farah? Karena mungkin stamina nan ditanyo gitu kan. Stamina maksudnya? Awak tagak sekian jam gitu kan, alun lai baa koordinasi dengan penonton, baa bisa membuat penonton tu nyaman dengan awak di ateh, iya, tertarik dengan awak di ateh pentas gitu. Pikiran tu harus fokus gitu. Kalau ndak fokus, ya otomatis ndak dibawa urang lai. Konsentrasi penuh, ya. Nah, gitu. Kalau ni Linda mancaliak, rasonyo dek Farah ko kini taraso dek nyo, susahnyo manjadi surang panyanyi Kim ko, model tu mancari pitih untuak mangadangannyo, sampai nyo rancak model ko kini, ya. Betul. Kini, apo nan ka dikecek ka anak kini ko? Baa nak je tu, baa maksudnyo? Ya, namonyo awak, walaupun penyanyi, surang penyanyi kan banyak negatif, ya, pandangan masyarakat. Tapi awak kan tinggal di ranah Minang, negeri yang kuek adaik jo agamonyo, Malin. Yang penting bana kalau dek Lin, kalau dalam hal awak tampil di pangguang ko, yo attitude, jago sikap, perilaku, tata bahasa, itu yang penting bana. Walaupun awak surang artis, penyanyi, karena awak tu dicontoh. Awak tu jadi panutan sabananyo bagi masyarakat banyak gitu loh. Jadi harus dijago bana. Alhamdulillah kan itu yang buat awak bertahan. Kayak Martalinda lah setengah abad kan sampai kini. Seperti itu. Pasanin itu. Kalau itu, ado ndak pengalaman yang acara yang paling manyakik hati, sampai manangih, sampai kesal mancaliak tuan rumah atau penontonnyo yang jahil? Atau mungkin pantun indak apa, atau mungkin lupo. Misalnyo si Atun duduak mandando ampek ni misalnyo. Lupo, harusnyo kan duo kan? Pantun angko, ya. Cabuik angko ampek. Kalau untuak Kim mungkin ndak ado yang begitu menyakitkan doh. Tapi mungkin awal-awal terjun nyanyi biaso, dulu pernah disuruah turun dek urang orgen karena yo dikecekan suaro fales lah, beginilah, begitulah namonyo urang baraja, yo agak tapadiah lah senek gitu ah. Tapi alhamdulillah lah jadi pembelajaran untuk diri pribadi untuk jadi lebih elok lagi gitu. Ya, memang kalau awak caliak kini ko, memang seorang anak tu harus tahu nyo profesi dari orang tuonyo. Orang tuo, iyo. Nah, kini taraso. Kalau tadi kan kini ko kan, kalau tu dari segi Kim ko. Nah, mau yo tekong se nyo, maapa pantun, baik urang galak. Kini tanyo lah sebagai seorang artis sementara, ado lo kini ko. Bawa papa kamari kan? Ondeh. Wak caliak. foto-foto jo dulu sadonyo. Ha, ka sanak foto-fotonyo yang ka tampil. Eh, ko sia lah kini ko? Astagfirullah. Tunggu, tunggu, ko sia ko? Kok iduangnyo kambang bana itu jadi tu? Itu sia tu? Ah, kebetulan itu adiak nan laki-laki. Hah? Adiak. Adiak cowok. Adiak nan cowok tu. Oh, tapi kok hidungnya kenapa begitu itu, si Farah hidungnya? Itu dapat di mana foto? Astagfirullah. Bisa aja. Dapek dek produser ambo foto. Luar biasa, ya ampun. Mama aja belum pernah lihat foto yang itu. Kalau bisa ditayangkan fotonyo waktu bayi. Aduh, ampun deh, jangan deh ya. Aduh. Anak ko kondisinyo ko lagi kesal atau sedang acara atau kurang pitih dek amah gitu. Kurang honor nyanyi dak? Agak sedikit emosi gitu kan. Bagalik-galik jadi tak itulah modelnyo gitu. Itu tahun bara? Dapek-dapek. Kalau dari Farah ingat dak tahun bara foto tu? Itu tahun 6 tahun lalu ada kali ya? Ya, 6 tahun. 6 tahun lalu tuh foto tuh. 6 tahun yang lalu lah. Awal-awal mulai terjun, berani terjun berdua sama mama gitu kan. Adek juga udah mulai turun tangan gitu, jadi operator gitu. Iya. Tapi memang ya, untuk saya jadi seorang penyanyi itu ndak gampang deh. Apalagi seorang penyanyi Kim itu berbeda dengan penyanyi biaso. Iya. Kalau nyanyi misalnya di acara wedding party, kalau nyanyi awak beban cuma ba lagu yang elok, ba urang tertarik dengan suara awak. Kalau Kim beda. Beda. Ya, beda ya, ya. Beda. Awak harus bisa menghibur, harus mambuek galak urang. Komunikasi dengan penonton harus lincah. Ha, kalau awak ndak pandai mambuek urang galak, sajam urang lah lalok. Iyo. Interaksi. Litak se gitu bawaannya kalau ndak pandai itu gitu. Sudah tu urang tak bawa awak se lai doh kan. Justru di pasti wak event-event tu lah di situ wak urang maliek, di situ job wak banyak masuak kan, Malin. Ya. Dari acara ke acara. Nah, ini sanak di rumah sadonyo, pemirsa Padang TV, ko foto selanjutnyo, antah foto sia ka tampil ko. Atau mungkin si Farah waktu ketek masih bayi digendong-gendong dek amah, mungkin aku caliak fotonyo. Satu, dua, tiga, seng, amah. Kepo deh. Oh. Oh my God. Ko anak sia lo dah dibawa dek Ni Matalinda. Itu sadang imut-imutnyo tu, Bang. Masih tirus ya. Iya, masih singset gitu ya. Iko bantuak siapo tu ketek mah, bantuak Ni Titi. Masih singset itu. Itu waktu Ni Titi acara, Kim. Acara di Mercure. Gurunyo Cik Yani. Acara Mercure tu nak, Farah. Itu manga tu, foto mode itu tu. Itu. Kok ndak, kok, kalau penasaran Malin kok umur bara kini ko? Itu mungkin masih umur bara, Farah tu? 18 lah. 18, 19 lah. Itu baru-baru tu, nak, baru-baru terjun di Kim. Ya, baru awal-awal terjun. Awal-awal terjun tu. 19, 20 lah paling tepatnya. Enggak lah. Iko alah nyanyi Kim alun kan? Alun, alun terjun. Belum itu. Jadi penyanyi cilik dulu. Waktu-waktu itu kan Farah masih mengikuti Martalinda jadi OP awalnya kan. OP. Sagadang tu lah bisa jadi OP? Udah, udah jadi. Weh, luar biasa. Udah jadi OP tu. Sambil ngafal pantun, Malin. Jadi dia ngeliat mamanya tampil, 3 tahun lah dia ngikuti mama, baru sudah tu terjun. Tes lo. Satu apa tu? Campang jago Betawi. Ya, satu kali satu, duo. Satu kali satu, duo. Satu kali satu, satu. Itulah ngeblank kan. Tu ngeblank. Kalau misalnyo angkonyo lapan, itu lapannyo pantunnyo apo tu lapan? Nan datang si rampiang pinggang, ateh bawah angko balubang, banyak kepeang banyak nan sayang, kepeang abih uda pai tabang, nan salapan lah tingga surang. Oh, lapan angko itu. Nah, iyo. Mailang udanyo. Ah, mailang uda ndak pulang-pulang sampai kini doh, kama lah uda. Oh, ndak pulang-pulang ya dah? Indak, kama uda. Anak itu udah kalau uda tu ndak pulang, Malin se pulang, bah. Oh, ndak, ndak, jan. Kan diariak kami dek urang Lubuak Basuang, mereka ndak talok doh. Iyo. Urang kampuang. Kau sakampuang. Malin. Tapi memang ya, sebagai seorang seni itu memang awak harus banyak galak. Kalau banyak galak, banyak pulo pergaulan awak. Batua. Senyum di ma-di-manyo. Harus. Nah, iyo. Harus selalu. Tapi ado urang nan di Indah Ruang tu, nan di Gaduik tu, nyo galak-galak sorang, tapi ndak laku-laku doh. Itu takuik waktu Malin. Itu takuik tu. Kalau galak-galak sorang. Malin galak-galak sorang, takuik jo kami. Ndak nan di Gaduik tu se doh. Ada itu dah. Ah? Ba, produser? Onde. Oh, masih ado je lah, eh? Oh, suka yang terbaru. Iko sia lo kini ko, ah? Tu nan pakai kaki tu abak tu. Atau sia, ndak ko sia, kok ado laki-laki kini ko? Penasaran dia. Ha, kalau nan iko ko paling caliak ko si Parah waktu nyo tangani dek ama ko. Onde. Ha, tu mah itu rancak eh. Kalau di tangah ko, ko nan sia ko, apa? Nak. Ko bodyguard kayak. Oh, iya, bodyguard. Bodyguard. Bodyguard, Pak Bos itu, Pak Bos. Siapa? Manajer, Pak Manajer. Pak Manajer. Sampai kini lebih manajer. Sampai kini. Sampai kini masih jadi manajer. Bisa nak jadi manajer Malin eh? Oh, bisa ditanyakan sama orangnya langsung. Orangnya di belakang layar. Sia namonyo manajer tu? Pahing Tornando. Ah? Pahing Tornando. Tornando Fari. Pahing Tornando. Pahing. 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 Oh, Pahing. Ah, tu lah. Memang, kalau sebagai seorang penyanyi tu awak harus punyo, apa, punyo produser, punyo manajer gitu. Hanya Malin sih ndak punya manajer. Ado tim lah. Ado tim. Kalau tim lebih keren lah. Apalagi kalau tim Kim, tim memang sudah tu ado OP-nyo, ado tukang ambiak kameranyo bagai. Yo, gitu. Betul. Sopirnya. Emang nak bitu ado lagu sia ka diputa kini kah? Pak puta lagu ni di TV ko di. Ah, boleh. Lagu nan di YouTube lah, nak. Kini ko caliak ko lagu ado nan ka diputa, sambil menunggu bintang tamu Cela yang datang. Oh, boleh, boleh. Dunsanak, jan ka kama, tetap di Kucikak Lebaran. Yo, dilanjui 10 angko tadi. Untuak uda-uda uni-uni, mari batanam silado merah. Lado ditanam di ateh bukik, jikok bamain usahlah lengah. Tolong basaba satinggi langik. Yo, digoyang yo, asik. Bacarai kasih, bacarai sayang, siang jo malam yo paniang surang. Bacarai kasih, bacarai sayang. Bacarai kasih, bacarai sayang, udah tasayang alah malayang. Bacarai kasih, bacarai sayang, kini ko iduik yo surang-surang. Yo lah rusuah nagari Jambi, singgah sabanta di Kayu Aro. 16 angku dicari, 16 dibari tando. Dulu disayang, kini dibanci abang, dek gara-gara urang katigo. Raso ko bana nan alah mati abang, denai tapaso mauruik dado. Bacarai kasih, bacarai sayang, denai rilakan udah jo urang. Bacarai kasih, bacarai sayang, bialah udah ndak pulang-pulang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Allahu Akbar. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30. Nah, sanak babaliak di acara Kucikak Lebaran. Nah, sanak tadi malin lah bincang-bincang pulo bersamo Uni Martalinda, bersamo putri tercintanyo, Farah. Farah. Nah, malin parah belakang, ado kato belakang setiap harusnyo, nak. Apa tu? Parah, parah gitu. Parahwati Anjarwani gitu maksudnyo. Dak, jan. Parah sajo. Farah Atifah. Farah, ndak parah doh. Faradila Sandi. Ah, boleh. Ini ah, boleh. Tidak mandi-mandi. Eh, jangan. Aduh. Itu, ya, nama panjang Farah. Farah Atifah Yanda. Farah Atifah Yanda. Anu itu dah parah. Kalau tadi kan alah bincang-bincang wak jo mama, tamu parah bagai tu. Kini wak imbau bintang tamu wak je lai. Ah, iya. Salah seorang pemuda tampan. Aduh, sia tu? Seorang pemuda ranah Minang yang selalu mengikuti adat istiadat Minangkabau, salah seorang artis. Nah, langsung. YouTuber. YouTuber, iyo pulo. YouTuber. Oh. Di kalau banyak buka YouTuber ko, ijo sa banyak nampak kini ko. Oh, iyo tu sia tu? Wak imbau, eh. Ah, jadi. Satu, duo, tigo. Awang Si Kumbang. Ya. Assalamualaikum. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Ah, duduk, duduk kan, duduk kandang. Ah, kaba Malin. Ko kalau mancaliak tadi dek padusi lah ado baduo, wah. Lah ado Martalinda, lah ado pulo Farah, putri tercintanyo. Kini dawang mancaliak kesibukan dawang kini ko di samping seorang seniman sibuk di Papri, tapi masih mengeluarkan album-album terbaru ya. Kalau boleh tahu, Malin kini ko selain membuat album atau YouTuber, kegiatan sehari-hari apa saja tu, Dawang? Kegiatan sehari-hari ambo, ambo tinggal kan di Kuranji, tepatnyo di Lubuak Lintah. Lubuak Lintah, banyak lintah. Kebetulan, ndak, dulu. Eh, tapi mancaliak-caliak dah, lintah aja mancaliak ka parah. Lubuak Lintah. Ondeh. Betul. Lintah. Bako awak sudah. Bako Lubuak Lintah namonyo, Lubuak Lintah tu. Bako Lubuak Lintah. Ado sejarahnyo tu. Dulu ado lintah sagadang banta guliang. Mati ka bau dek ciek, abih dek ciek. Dikan lintah ko? Iyo, mati. Bara gadang lintah itu? Hah? Sagadang banta guliang. Oh, betul. Babayo. Nah, mako lintah terjadilah sejarah Lubuak Lintah. Jadi kegiatan ambo sehari-harinyo, kalau di masyarakat Lubuak Lintah, ambo sebagai ketua RT. Kalau kegiatan sehari-hari, selalu mengupload video di YouTube yang ado di YouTuber atau dengan channel Awang Sikumbang. Nah, itu sehari-harinyo. Kalau boleh tahu, Malin, selain lagu atau mungkin ado konten-konten lain selain lagu yang dalam Lai, gitu? Punyo butik. Butik. Butik second. Butik second. Butik second. Second. Baju-baju second. Itu maliang caliak ka maliak butik second ka maliang caliak. Baru aja maliang ko. Jadi kegiatannyo sehari ko menjual baju-baju impor ya, baju impor artinya. Iya, iya. Itu di ma tu, Dang, kalau boleh tahu, Maliang? Di Lubuak Lintah juo. Dakek Lubuak Lintah juo? Iya. Rumah di Lubuak Lintah pulo? Iya. Kayak tu ado tender masuk tu, yang macam matian dulu. Entah sia ko lah. Ado urang bali baju banyak mungkin tu. Tantu, baso awak sadang di Padang TV kini ko. Ah, tu ah. Ado piti masuk keceknyo bisuak. Ndak, ndak piti masuk, ado piti kalua. Oh, piti kalua. Ah, mati piti lua tu. Oh, mati lu. Kecek Maliang kalau ado mesan baju sakodi misalnyo kan. Ndak, ndak. Ya. Jadi kegiatan sehari-hari di samping seorang YouTuber, ado album. Tadi Maliang danga tadi, kabarnyo ado album terbaru ya? Ba tu ni? Ado lagu baru yang lah direkam gitu. Iya. Apo judulnyo tu? Cinto Dihadang, Janji Maulak. Cinto Dihadang, Janji Maulak. Janji Maulak. Iya. Oh, begitu. Ko dimatian dulu, Maliang, manggaduah sia. Sia tu? Dimatian sajo. Oh, yang bebek keceknyo tu, dah capek pulang dah. Bali nasi goreng agak limo, agiah, jan agiah si Malin tu sinyo. Keluarga ko minta surat pengantar. Oh. Tasasak itu. Mako kalau jadi RT tu, Pak RT, Pak RT. Bagi tahu ka warga tu, ambo ko tampil di Padang TV, jan gaduah ini nak ko. Atau dia ambo angkek sabanta. Ah? Ambo angkek sabanta. Jan angkek lo lai, beko piti kalua tu mah, salah angkek lo lai. Mati dulu, hata. Ah, jadi Dabang, kalau memang keseharian Dabang tu salah seorang penyanyi Minang lah ya, itu memang ciptaan Dabang sendiri atau memang ado yang magiah lagu ka Dabang atau baa tu ceritonyo? Untuk lagu Cinto Dihadang, Janji Maulak itu adalah ciptaan dari kawan awak juo dari PAPRI DPC Kota Padang, yaitu saudara Elvin Ingka. Ah, betul. Yang karya ambo ado juo, yang itu di channel ambo sendiri dengan judul Bapandailah Nak Baayah Tirih. Lagu gembira atau lagu slow itu? Lagu Minang slow juo. Kalau gitu, kalau slow, mungkin kalau seandainya seorang Malin Tiri membuat lagu itu, ndak mayie kan? Ndak. Alhamdulillah, disaksikan dek tuan rumah di rumah sadonyo, Malin kan buat lagu Dawang, kecek ndak mayie doh. Ah, kalau seorang YouTuber itu, kalau lagu yang baru gini ko lah tayang atau lah ditayang tu, bah? Udah tayang. Lah tayang? Udah tayang. Kiro lah bara hari tayangnyo? Kalau yang lagu Cinto Dihadang Janji Maulak, itu baru sekitar 2 minggu. Kalau boleh tahu lah bara punyo tontonannyo gitu? Untuk samantaro udah 4.000 tontonan. 4.000 langsung per hari ya? 2 minggu. Ah, berarti dong. Kalau keseharian dari keluarga, istri, anak, atau mungkin mendukung nak karajo dari orang sini untuk YouTuber? Lai ndak maha, lai ndak, kan dulu tu seorang istri ndak mau juga karajo kini YouTuber gitu. Kalau dari keluarga Dawang sendiri, bah, dari istri atau dari anak gitu? Kalau dari istri, inyo lah tahu jak dulunyo. Karena lah tahu perangai Dawang waktu itu dulu tu ya. Dari dulunyo ambo dari Apo perangai Dawang dulu tu, kita tahu lu, Malin, ah? Bah? Apo perangai Dawang dulu yang tahu lo nyo gitu? Maksudnyo, lah tahu baso laki ko seorang penyanyi. Karena ada keturunan dari ayah. Karena ayah sendiri adalah tukang dendang, tukang saluang. Jadi, bapak atau ayahandanyo Dawang tu tukang saluang dulu? Iya, saluang pauh sambilan. Oh, itulah payah mencari pemain saluang ini memang agak sulit. Saletengan jo Pak Arun. Kalau dari YouTuber sendiri tu lah ado menghasilkan angko-angko itu? Yang Cinto Dihadang, Cinto. Yang sebelum-sebelumnya lah ado dapek hasilnyo? Udah. Bara dapek kiro dah, Bang? Alun banyak lah doh. Ndak, masih Malin boleh tanyo tu kok. Ndak, ndak boleh jawab beko, Malin minta beko. Eh, tahu saja masih Malin. Nah, aku cari kok ado Awang S.Pd., S.Pd. ko sarjana pendidikan ko mah. Tu gambar sia tu itu tu? Itu kalau Awang S.Pd. itu sarjana, adalah Sikumbang Padang dan Sagalo Pandai. Oh, main itu siko Malin. Bukan sarjana pendidikan. Ndak sarjana pendidikan. Nah, S.Pd. itu Sikumbang Padang dan Sagalo Pandai. Nah, kalau Malin, Malin Tiri, SPBU Malin. Pertamina Malin karajonyo. Isi minyak. Iya, iya, iya. Pas sekolah Malin tu. Kalau boleh tahu, Malin, dari tahun bara Dawang ko mambuek itu, ibarat dari tahun bara mulainyo gitu? Dari tahun 2001, 2021, bulan Februari. Kalau sebelumnyo kan ado pulo, sebelum YouTuber masuk kan ado lagu seperti DVD dulu dibuek urang kan. Ya. Apo Dawang pernah lah buek DVD dulu, Dawang? Dulu ambo hanyo rekaman, waktu itu masih kaset dengan judul lagu. Yang kaset itu yang, ya, ado lubang-lubang, ado ya, tu ado lubang dalam memang. Ya. Ado lubang duo buah. Jadi masih kaset, judul lagunyo Tsunami Tanah Rencong. Tahun 2004. 2004. Ya. Tsunami yang di Ranah Minang waktu itu, nak? Ya, ndak. 2004, nak? Tsunami di Tanah Rencong. Oh, di Aceh, 2004 di Aceh, ya. Kalau di Padang ndak 2004, ya. Ya. Ndak itu dah. Kalau tadi Malin lah bincang-bincang pulo dengan Dawang ko, kegiatan sehari-hari di samping seorang YouTuber, seorang artis Minang. Kini awak baliak ke seorang ibu cantik baliak. Bu. Iyo, Pak. Papa, Pak, lo ka Malin, Pak. Pak, ya, tapi Ma. Ibu tadi tu Pak lawan. Kalau Mama Ni Marta Linda. Apa tu, Malin? Sebagai seorang artis Sumatera Barat, dari karir sendiri ko, ado nak keinginan kini ko untuk lebih meningkatkan karir untuk ke depannya gitu? Mungkin karena umur lah di hampir setengah abad ya. Kini ko selagi masyarakat, fans-fans Marta Linda masih ingin mendengarkan suara Marta Linda, mungkin masih bertahan dan terus meningkatkan, atau minimal mempertahankan kualitas gitu loh. Selagi memang masih ada yang mau, mudah-mudahan masih lah ya. Nah, saketek ni Marta Linda. Kalau Ni Linda mancaliak kini ko, untuk pesan mungkin untuk kawan-kawan awak yang penyanyi Kim, yang mungkin yang baru naiak namo, atau mungkin yang masih ketek-ketek. Iya. Maksudnya kan kalau Ni Linda kan masuk senior ko, termasuk senior-senior. Kalau yang kini, ya mungkin awak yang tuo. Ada pesan untuk adik-adik awak ko yang untuk khusus Kim gitu. Kalau untuk anak-anak yang baru kini, atau mungkin nasihat, mungkin yang bisa diberitahu, mungkin. Ya, samolah seperti tadi yang dinasihatkan untuk anak tadi, untuk Farah. Sebagai penyanyi, kita memang harus menjagalah attitude kita di panggung, bahasa, tata bahasa ya. Tata bahasa, attitude yang dijago ya. Karena kalau Lin kan alhamdulillah udah main keluar provinsi ya. Oke. Alhamdulillah kita itu yang penting banget lah, karena kita kan membawa nama negeri kita Ranah Minang. Sesuai dengan adat dan agama. Baik, itu dari seorang Marta Linda, dari seorang Farah sebagai penyanyi Kim muda, apa yang mau disampaikan? Ya, mungkin untuk kawan-kawan seperjuangan gitu kan, bersainglah secara sehat gitu, karena bagaimanapun perbaiki diri terus, perbaiki diri tingkatkan kualitas. Tingkatkan kualitas. Tingkatkan kualitas dan jangan menjatuhkan orang lain gitu. Iya. Karena bagaimanapun rasakilah ada yang diatur Tuhan gitu. Betul. Baik, terima kasih Farah. Dari Uda Wang sendiri nih sebagai penyanyi senior, mungkin ada pesan atau makna mau disampaikan ke dunsanak yang ada di rumah, pemirsa Padang TV, silakan Da Wang. Terlebih dulu, izin lalu ambo bapantun saketek. Bungo palam jo ruku-ruku, banyak tumbuah di halaman. Jaweklah salam ambo dahulu, walaupun indak bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pesan ambo kepada rekan-rekan yang sesama artis, mari kita memberikan yang terbaik untuk masyarakat Sumatera Barat. Jangan asal-asalkan kita menciptakan lagu atau menyanyikan lagu. Jadi kalau kita menyanyikan lagu, tolong bawaan ke diri awak agar meresap kepada penonton atau penikmat yang mendengar. Sekian. Baik, berarti jangan untuk kepuasan awak sendiri. Awak menghibur, berikanlah yang terbaik untuk masyarakat. Ya. Jangan untuk kepuasan awak sendiri. Ya. Itu kan yang menilai orang lain, bukan kita. Betul. Dan sanak, tadi itulah bincang-bincang Malin dengan seniman-seniman awak. Ada Uni Marta Linda tadi, ada Uni Farah dan juga bersama Awang Sikumbang, seniman-seniman kita di Sumatera Barat ini. Nah, sanak, pokoknyo di sanak kalau ado nan ka promo lagu bagai seperti Da Wang ka promo lagu di Padang TV atau mungkin ka bisnis bagai, ka ado nan ka baralek bagai, ka baralek kan di acara Kucindan Minang ado pulo tu, bisa pulo langsung mangundang, bisa mangundang Padang TV datang ka situ. Dan kemudian kalau ado pulo nan ka bisnis bagai di rumah atau ingin promo bagai, hanya satu-satunya Padang TV yang bisa memberikan yang terbaik. Yes, betul. Asik. Nah, sanak, pokoknyo saksikan taruih acara, masih ado putus siaran kalau acara itu. Nah, tu lupo Malin tadi. Iyo. Bak kecek Malin tadi, untuk mengetahui ini ko, baa suara Martha Linda ko tentunyo follow. Ya, silakan di-follow. Ada TikToknya ada, Martha Linda Kim. Ada Instagramnya juga, Facebooknya juga Martha Linda Kim, YouTube-nya juga Martha Linda Official. Iya. Oke, Mbak. Dari, telah tadi lah sampai di penghujung acara awak ka kabanyo ka. Tentu Malin dunsanak di rumah pun, dan lupo pulo Malin ucapkan baliak, karena masih suasana lebaran. Tentunyo Malin seluruh tim Padang TV dari Kucikak Lebaran, termasuk seluruh tim Padang TV, minta maaf kepada dunsanak sadonyo, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Dan awak jumpa bisuak baliak, berjumpa bisuak masih ado sampai hari Minggu acara Kucikak Lebaran awak. Oke, ditunggu ya. Dunsanak, akhir kato, kok ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi, kok ado umua kito panjang, kito basuo baliak di acara Kucikak Lebaran. Berikutnya awak akan tampilkan bersama Awang Sikumbang. Alah tajadi ka diri den, urang malenggang ati taibo, den sangko paneh di tangah ari, tumpahan hujan nan den tarimo, bungo di tangan, kambang tak jadi, kironyo urang nan manyirami. Alah den cubo batanam padi, naneh juo nan batanyokan. Alah nyo bana batanam budi, ameh juo nan bakandakkan. Malang manimpo ka badan diri, urang den cinto.